Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tini o BJP IPFT yakaya Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP IPFT yakare Tipra Motha bana romnai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. O Kananta parani Tiprasani thanani phan bai bwskang ADC chongmari no kwplai swnamnai. Swnamnai, swnamnai. O Kananta parani Tiprasani thansani phan bai chini candidate Khotojoy Reang no kwplai swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Maharaja ayuk lothong. Tipra Motha ayuk lothong. Maharaja ki. Tiprasa ki. Tipra Motha ki. Tini o khe chwng bo Tipra Motha o chwng ma phaima khe chini ang khe bo IPFT o tongo senior advisor. Tao khe bo Tipra Motha o thangsani mari o ha bagra no asaye kathwingye tini o khe chwng phaiha khe lam kroi phaimo. Tao khe lama bwima chwng maiha, armo ye thwiyak sungano bung bai tongnai hiye, bo kok ma saha. Bwsa family phaimi nang IPFT ni? IPFT khe 24 family. Voters? Voter khe 54. 57. Ang khe swkangmo le BJP o no tongo. Tabuk khe BJP ni yak karwi Tripura Motha chini raja no chini ha bai jati ni bak panda o kungthai baran khiye hamkhraima bung khui le kroi hiye yak karwi phai. BJP ma pot tongwi phai? Member se chwng le. Koi poribar, koi voter khe phaimi nang tini? Poribar khe 30, 34 poribar. 92. 92 voter. 92 voter. Family khe 34.